ntangure shimira bateguye uru rubanza bobo bashoboye gukoranya indongozi zitandukanye kugira ngo tube turigishanya kandi biciye mu ijambo ry'Imana ndetse twongera dusangira kugira ngo bitwungire n'urukundo hagati yacu y'abantu basangiye urukundo niko ruduga mukora kw'inkoko. Iki civugo nari namye nguma numviriza ingene bacigisha kiri mu ijambo ry'Imana bama badusomeye iminsi yose kenshi gashoboka, ariko hariho tumwe kenshi badakorako. Numvirije umugani wa patiri abaririmbye bose bumvise kumenga uno munsi ni mobilisation ku gutanga ikori, umengo nisekeza yuko twigisha abantu gutanga ikori, ariko iyo riba ryarisekeza yuko abantu batanga ikori ntihari kuza abambona, kuko aba bose nabarya ikori kiretse abona abanyabagwiza atunga bakeye nabarya ikori abari ngaha. Tuvuze rero ari guhimiriza gutanga ikori twaja iyo abagwiza atunga bari, kuko nta utanga ikori ataco yinjije. Mugabo aha namwe mwita batanga kori, mugabo namahendwa abana. Burya umuntu akwanka akuroga mu mutwe akaguhenda, amahendwa abana. Jewe narasubiye inyuma ndaraba nsanga turavye ubushimwe bwose bwatanzwe ku batanga kori, twasanze arabatsindiye amasoko menshi ya leta. Amahera yavuye mu kigega ca leta akayatanga ku ikori, agacaronka agashimwe ko ari we yakoze cyane ataratanga ikori. Yibagira ko ari umukomisiyonere leta yamutumye kugura ibintu kubagwiza atunga. None aho samahendwa abana. Abandi nabo ntimwumvise ko nari mvuze ngo mwemuriri abarya kori, ahubwo namwebwe murabataga kori, kuko muhebwe baca bakurako ngo ikori, ngo nanje natanze ikori, ava mu kigega asubira mu kigega. Ico kintu naracize ndaraba, tumeze uko ubukoroze gutyo ntuzopfa uteye imbere. Narabibonye. Dushake dufate tuvuge tuti Burundi bufise mu kigega imiliyaridi 100. Turakeneye impapuro, turakeneye irangi ryo gukoresha mu mafotokopieze, turakeneye bijya byose bikenewe. Tugaca duhamagara uwo twita umugwiza atunga wa mbere, tutigenda bitugurire ibitugeneye gukoresha, tugakura muri za miliyaridi 100. Hanyuma duhejeje kumutuma tugaca tumuhemba, tukongera turabumva turamuhemvye, turabiguze, tumuhaye amahera aciye akora ku ikora arazanye. Abakozi ba leta nabo nyene turabahemvye, baciye bakora ku ikori barazanye, ni muri za miliyaridi 100. Ukwezi guheze hasigaye zingahe? No kuvuga ukwezi kurikira bazohembwa mu yasigaye, bagasubira bagakundi nyene. Ntimwumva ko uzoshaka kuri 0. Gera ibiharuro, nugukora tukora ibiharuro neza. Rero tuze turiyumvira mu minsi heze twagize inama n'abaserukira amasendika y'abakozi, nabahaye agakogwa ndabwira genda mu nyigire igituma les services de l'État ne sont pas productifs. None ko ari mwebwe nyene bakozi mukora muri ayo maserivisi, ntigenda mu mwigire ico, hanyuma muze muce mumpa icegeranyo ndabibone igituma les services de l'État ne sont pas productifs. Iyo ziba ziri productif tuba tubona tutumwa katuvuye aha dushitsa aha. Ntidushobora rero gushika muri yambona kazoza tutagize services de l'État zikaba productif, zikagwiza umwimbu, tukabona ko tuvuye ku ntambwe tuja ku yindi. None twoshikayo gute tuguma aho turi canke dusubiza intambwe inyuma? Ikivugo cuno munsi novuga nti niryo jambo ry'urufatiro nshaka ko tutegera kumwe,
ngo niho rero mutanga ikori kuko abakuru baritora nibo bakozi b'Imana bihambirira ku gikorwa bashinzwe. Je numvise umenga hariho abasomye ngo niho rero mutanga ikori kuko abakuru baritoza. Hariho abumvise umenga bavuze ngo abakuru baritoza. Oya, abakuru baritora nibo bakozi b'Imana bihambirira ku gikorwa bashinzwe. Igikorwa bashinzwe abakuru so gutoza ikori, bihambira ku gikorwa bagiye bashinzwe. Kubera iki? Iryo kori ritozwa kugira ngo bashobore gukora cya gikorwa bajejwe. No kuvuga ikori ritabonetse ntibashobora gukora cya gikorwa bajejwe. Iraho ngaha tubitegera kumwe. Nuvuga nico gituma mutanga ikori kuko abakuru baritora nibo abakozi b'Imana, nibo abakozi b'Imana bihambira ku gikorwa bashinzwe bajejwe. None bo gikora gute? Je nabajije abidoga kubera igikori, ndabaza nti nta kibazo tugire itangazo yuko duhagaritse amakori mu Burundi. Turigize sawa, nta kibazo, nta mupolisi azobaho baje kukwiba, nta gutabara, nta musoda azobaho, utewe igihugu kindi kiguteye nta uzokigira igihugu, nta mucamanza azobaho, mutase nta uzobatatura, nta muganga azobaho, ugwaye nta uzokuvura. None yo kuvura adahembwa, yo kuvurira hata bitaro vyubatswe. Daba nta mwarimu azobaho, tiratanza amakori. Mugabo hariho abumva ko gutanga ikori ahubwo ari iboheragiyemo. Hariho ibintu ijambo ryitwa ngo climat des affaires bama bagitwaza kugira ntibigere batanga amakori. Ngo ugira bavuze climat des affaires bavuze ikindi ngo exoneration. Jenda ziko ari hama societe kuva mu 2010 gushira kuri yisa aguma saba exoneration. Nabajije nti mbega none muzotanga ikori ryari? Ntinyishura mwebwe nyene numve wewe wihe wewe nyene karandiri uti nzotanga ikori iki gihe ryari ko bariho. Abavenga ndabashimiye ko mwavuyeho mungurishije byose n'umukuru w'igihugu, byose n'umukuru w'igihugu. Reka rero tugiye kuri iki civugo, mbanze ngire commentaire gato y'iko vyo bavuze bari bari ngaha. Kuganza nta muntu numwe ataganza, nta muntu umuntu yitwa umuntu wese araganza. Nitwa baturi mu ijambo ry'Imana, mugabo nitwa tugiye hanze y'ijambo ry'Imana umuntu akiyita igikoko ntaganza. Umuntu wese araganza. Igihe Imana yari mu muntu, Imana yavuze iti nimurondoke kandi mugwire mwuzure isi muteko muyiganze. Nimugabe ifi zo mu kiyaga, inyoni zo mu kirere n'ibikoko byose binyagara ku isi. Tubisaba mu gitabo cy'Itanguriro ikigabane ca mbere ku murongo wa 28. Aho nyene turumvise ko nta muntu yaremwe n'Imana ataganza. Kuko abantu benshi bazi yuko kuganza ari ukuja hejuru y'abantu. Nta na hamwe nazungurutse Bibiliya yose nigeze mbona Imana ivuze ngo genda uganza abantu. Nta na hamwe. Abantu urabarongora kuko abantu si ntama. Abantu ni incabwenge nkuko nawe uri incabwenge. Kandi umuntu wese yarose ingabirano nkuko n'uwundi yayirose. Wowe rero bagushize kurongora abandi ntubaganza. Kuganza ngo muteko muyiganze. Je nico tuba nama mvuga nti
je mbonye ahantu hari akajagari atarutonde ruhari hari umuntu uwo muntu ntazi ko ico yaremewe kuko kuganza nuko ibintu byose biba ku rutonde. Mbere narabandanije ndaraba igihe bubaka cakizu citwa ikibaberi, abantu baragiye bagwira bacavuga ngo twigumira ahantu dusanzare tuce twiyubakira umunara, barase kuzura isi ngo ntidusubire gusanzara, baca bubaka uwo munara ngo bayerurangiranwa. Imana iraraba iti nabahaye ubutumwa bwo kugabisi, none murase kugenda mu mpande zose z'isi kugira ngo muhagabe. Ahari umuntu hose amenye ko ari we agaba aganza aho hantu, ibintu ukabishyira ku rutonde byose bikamera neza. Imana yo ntihaciye ivuga iti ko ari ibyo rero ganda bayoberanye indimi bibananire ku bana gutyo bazoheza basanzare buzure isi. Ico ni cyambere kumva yuko umuntu wese aganza. Uganza rero novuga ibintu urabitondesha kuko biri munsi yiwawe. Mugabo duce tumenya isi ni y'Imana kumwe n'ibiri kuri yo byose. Ikigira umuntu kugira ngo imuha mission. Wewe rero ubimenye uraganza uri intumwa y'Imana. Hariho ico bavuze ngabo ariko baravuga kuba intumwa y'Imana. Umuntu wese n'umukozi w'Imana kuko Imana yaguhaye mission yo kuganza. Ahubwo biva kungene we wavyifashemwe. Abantu babonye inyifato y'umuntu bacava ngo sivye Imana. Imana yoyo irize yemera ukaba ari wewe uganza, mwese bategeza gukora ukurikije amategeko y'Imana kuko Imana irafise amabwirizwa, iratanga ama instruction, iravuga. Rero yo wasi uvyifashemwe uko so kuvuga kutaba ubugambarari Imana, mugabo ari umukozi w'Imana yagambarari Imana. Mugabo gumye uri umukozi w'Imana yagambarari Imana. Dusabye mu ijambo ry'Imana hariho rero n'indongozi tubona Imana yashizeho. Akarorero n'umwami Sawuli. Umwami Sawuli igihe bene Israeli basavye bati duha umwami natwe dutwagwa nk'ibindi bihugu, yarabwiye umuhanuzi Samuel ati genda usige amavuta Sawuli. Sawuli araza, mugabo niwe mwami Imana yavuze ngo ndicujije kubona narimitse Sawuli ngo abe umwami. Kubera iki? Yarenze, yase kumviriza ijwi ry'Imana, yase gukurikiza ingingo z'Imana. So kuvuga rero ko atari umukozi w'Imana, n'umukozi w'Imana w'umuhemu. Turabe abantu bariko bararongora abandi sintama. Iyo ugiye imbere y'abandi bugiye kubagirira neza, utabikoze uri umuhemu. Mu minsi heze mu gihe cy'ikarema narigishije indongozi mu miryango y'abasoda n'abapolisi. Hanyuma ndabaza ikibazo, nibaza ko bagiye nabo baracinovora. Genda murabe mu biro mwese mukoreramo, mwese n'abagwiza atunga, hari ifoto yande. Genda mu biro byose ntari ifoto y'umukuru w'igihugu. Iyo haje umuntu mubiri wawe agasanga ntiriyo, nta kintu agenda avuze ngo mbewe kutagira porotire y'umukuru w'igihugu. Kubera iki? Ijya foto ni ikimenyetso cy'uko uri intumwa y'ujya. Uwuhinje aravuga ati nkakugaya wewe nzoba ngayi wagutumye. None ko umukuru w'igihugu aba yagutumye ugacushira ijya foto mu biro, n'umugwiza atunga mubiri we iriyo. Utayishize bacavuga bati ntumwemera. Mbwira rero ingene wewe uri umutumwa w'Imana urindiriye ifoto, urindiriye ifoto y'Imana ngo imanike. Imana mugendana mu mutima. Uri kuriyumvira
muba muri kumwe ivyo wimvira byose biri kuravyumva, ivyo uvuga ubivuga yumva, ivyo ukora ubikora ibona, muri kumwe naho uva mu biro umukuru w'igihugu we usize ya foto hajya uravuga ngo ntambona muga Imana irakubona kubera ko utayitinya. Kubera iki indongozi zidatinya Imana? Ahubwo ho tubivuga batanguye no kuyitinya kuko baraja no mu misi bakumva ijambo ry'Imana. Nta bihe ubaye umukuru ahubwo yabasezereye isengero yaca avuga ati kwa heri nimugende mwebwe. Nta bavuga ngo mbega iyo Mana ngo ko muja kuyigora. Iki rero nukubanza kugitegera neza ukumva yuko uri ndongozi uri umukozi w'Imana. Ntagire uvuga ngo wabaye ngo umukuru w'igihugu ize kudeta. Imana musomye neza ijambo ry'Imana iravuga iti ko mwebwe mwahangamwe mu ngararije nzobazanira inkoni izova. Imana yashaka gupanga iti nzozana mu dictateur abaza bakubite mwumve, cyane nzozana igihugu kibatere kihafate. Ahandi Imana yavyase wewe ukora ibiki Imana yasa? Nta na kimwe ushobora gukora Imana yacase. Mugura ashobora kuba umuntu mubi. Wewe waremwe neza uri kiremwa c'Imana uzokora ivy'Imana. Mugura bumusuma umusuma uba wamenje mugase kuvuga yuko utakiri mu butumwa bw'Imana. Ukuganza rero kuva ku Mana mugabo biva ku ngene wewe wavyifashemwo. Wibaza ko atari umukozi w'Imana ncambaze ikibazo kimwe. Imana hari umuntu muri mwebwe arahura n'Imana? Ako kabazo nabana akabajeje mwaramaze kumenya inyishu. Inyishu iri ngwico cyose wakoreye umwe muri abo nije wagikoreye kuko bariko baravuga ngo we twahuye ryari, we twahuye ryari, we Yezu we twarahuye. Nijyari wari ushonje sinakugaburira, nijyari utari wambaye sinakwambika, nijyari wari mwibohero sinakuraba. Ati ico cyose wagiriye umwe muri abo nije wakigiriye. No kuvuga rero wigirishije ngo ntiwahuye n'Imana, kumbe wahuye n'Imana kuko wategeza gukora igikorwa ciza kurujya muntu muhuye. President Ndayizeye yabivuze ati cyambere no rukundo. Niho bari kukorera Imana, udakoze mu rukundo ntukoreye Imana. Reka ndabaza ikindi kigira kabiri. Hari umuntu arahura na leta? Hari umuntu arahura na leta? Muga n'ubu nyene n'abavega ndazi ko bavuze ngo leta nikora ibi. Hari umuntu arahura na leta? Twebwe twese turi intumwa za leta. Abarundi bose nibo leta. Wewe rero wabaye intumwa ya leta utegerezwa gukorera abarundi ivyo leta ari kubakorera y'ibihari. Uri intumwa ya leta nawe kuko uhuye n'umwene gihugu umenye ko uhuye na ya leta. Ivyo turabizi ubwo. Ico mu mutwe twoba tukizi. Twebwe abanyepolitike twiruka turondera amajwi gusa. Nta numwe yigira yiyumvira ko ari yandikisha kuba intumwa y'Imana, intumwa ya leta. Kuko ubuzi vyinshi ni wabazwa vyinshi kandi wakubitwa n'inkoni nyinshi. Nico gituma utegereza kumenya icuri. Muga twiko turagwanira ibiti wumva igiti gusa. Wumva igiti ntiwumva ico uzokoza ayo mabanga uri kuragwanira. Hari n'uyagwanira atacashoboye. Turamaze kubibona. Aho umuntu agwanira amabanga n'abatarashikira icambere n'intama. Uvuga utuye umuntu bizogenda neza. Yiyita incabwe yashoboye vyose. Ariko aranegura. Umwumva ku radio n'uwambere aciye ubwenge. Muga mubwire tubo harageze rero inyishu. Kuri bimwe banegura. Yo.
mu bintu bituma tudatera imbere abantu benshi bajejwe kunegura ntibajejwe gutora umuti. Muze murabe ingorane dufise. Abantu bose mwamuhura bicaye hamwe mwirigara bari hamwe muri restaurant. None nk'ubu niho bibigantuze rabi bibibuze rabi bibibuze mugabo nta numwe avuga ngo iyo abajewe nagira uko kugira ubanze ubone ko bishoboye kubikora. Hariho abagwiza tunga bigeze kuza kundaba natomboye bari babiri baca bambwira ngo erega ngo natwe duha amadevize tuje kwirangurira kugura ibintu. Candabaza ikibazo ntindatomboye kandi bose ntawe bimazemwe munsi y'imyaka 40 by'ubudandaza. Nimbwira wewe nyene amadevize avahe. Bana bakanura amaso ntega ndababajije buteza kumbwira amadevize avahe. Ati ava muri exportation. Ava muri exportation export abande. Ndamubaza export abandi nkishura tabagwiza tunga. None wewe kumaze imyaka gutyo wombwira ko umaze kwinjiza mu Burundi ni dolare ibihumbi 10 wewe nyene wewe aho bereye ko ubikoze mu mwanya muremure mbona aravye hasi. None ko ari mwebwe mwari mujejwe kuyazana jewe ndayakura he? Mbwira ko ari mwe mwari mujejwe kuyazana. Bona barubitse imitwe. Nireka ndabereki ingorane dufise. Ubu nituze turiga igituma. Tuze turiga ibituma. Twebwe akaroge aho kavuye ku buryo tutanabona. Nuko twabeshejweho n'imfashanyo ntitwabeshejweho no kurondera. Wewe waricara ngaha ukabona uhembwa umushahara. Kumbe hari umuntu yaguhaye imfashanyo yitwa appui budgetaire. Uhejeje guhembwa bakura ko yayipere ngo ni kori amahera avuye mu kigega ryakori riraje ajyabura kugira ngo muze musubire guhembwa hagacaza imfashanyo. None imfashanyo yaza mu marundi. Nico gituma bagwiza tunga batazi iyo amadevize ava kuko bo baguma babona imfashanyo yaza mu madevize bagaca bayabaha. Uno munsi rero yapwe budgetaire nta ikihari. None ko nabajya bayaza najya nabavuye mu makori wabo weho uri gukora iki ngo ushoreyo kugira ngo uzane ya madevize. Bacavuga ngo ni never ari mu makosa. Byose bavuze ngo ni leta. Ko mbona honorable Suguru hari yandazi ko ari mugwiza tunga. Aho unaniwe ko exporta kubera never tacho yakoze. Mugabo ure exporta umenge udusabunu urashora dukeyi n'utuvuta dukeyi. Uretse gushora vyinshi kubera never tacho yakoze. Kubera leta tacho yakoze. Wa mugabo yitwa leta nababwira. Bose baguma bagiriza. Bazi yuko yitwa umuntu yitwa never niwe leta. Naganda babwire yuko iyo mvugo yaratumye ibihugu vyinshi bitembagara. Mukazokumva umurongozi w'igihugu avuga ngo leta c'est moi. No mu dictateur ajejwe kwica abantu jogora duhure aca gukubita. Ahantu hose muzokumva avuga ngo leta c'est moi ni bihugu vyapfuye. Leta c'est le peuple. None umaze kuvuga ngo leta ntaco yakoze. Menya ko ubuvuze uti le peuple n'a rien fait. Le peuple ntaco yakoze. None weho kuri parmi le peuple weho wakoze iki? Nawe tujako. Erega mumenye leta ni nk'umuryango. N'umuryango. Umuryango urafise umushefu. Ni wiyumvire mu muryango hoho weho utwara abana utwara hajya mu rugo na abana batarishobora. Kuko umwana yishoboye ucumusohora. Urigira wumva umuhungu yasohotse batsugwiwe yidoga gose ntiyamuguriye inyama. Ngo ntiyamuguriye ikirato. Weho mu muryango ufise abana ujejwe kurera.
mu gihugu naho igihugu gifise abishoboye bonyene ahubwo aribo babungabunga igihugu sico kibabungabunga kuko barishoboye n'imiryango irimwe abantu bakuze bakomeye cawiyumvira rero na serugo mu muryango atwara abana bataramugumukana kuko bakimukeneye bamusaba mbwira uri kurongora abandi batagusaba biha bigenda gute igihe batari kumwe n'Imana. Ibyo nivyo tuba dukwiye kuza turatahura kugira tumenye ingene tuba mu gihugu, kugira ngo igihugu rero gitere imbere. Umwe wese niyishiremo kwa ganza, wewe uraganza nanje ndaganza, hanyuma umwe wese ariko arakora hategeza kuba urutonde. Kugira habe urutonde rero twese, kuko no mu ijambo ry'Imana handitse ngo umwe wese yarose ingabirano yiwe. Hari warose ingabirano yiki, ingabirano yibi, ingabirano yibi. Mugabo bose bahurije hamwe bica bigenda neza. Ikaje ukano kitwa ikori gusa. Hajya mwibaza ko amashengero aratoza ikori. None ajya amashikanwa mwamuzi ko ari ikiga? Ajya amashikanwa dutanga no kugira ngo ateze imbere ishengero, sivyo? None uciye ufata ugaca kuyarya iwawe bagasanga ni yakubesheje, ni wewe n'abapapa bafise abana nabo bafise imiryango, nawe uri umupapa, wewe ugaca ugenda byose bo bakuzanira urya gusa atanakimuha amaboko wicariye aho, ishengero ryawe rizotera imbere. Hari habazi yuko rero umenga baja kuraba ngo leta ko leta gitwa ikori iwawe rikitwa ishikanwa rikitwa icicumi, uciva ko ajya amahera yo kurya? No. Tuje ko rero dusome kandi niho rero mutanga ishikanwa, kuko abakuru baritora nibo bakozi b'Imana bihambirira ku gikorwa bajejwe. Ni umugiri katolika bivuga neza ngo mukama ni yakirishika batumuhereje muri wawe ryo kuninahaza no gushimaga izina ryiwe yongere tugirire ikimazi twebwe na eklezia yose nyeranda. Tuvuze ngo ni rya patiri. Patira duhereje gutanga ishikaro gacagenda mu kabare agataha yaborewe, tuvuga tuti ya mahera yacu niyo patiri ariko anywamwo n'aba paruwasi ngene Kenye, kandi twirwa turatanga amahera kuva ubu ntiduzosaba gutanga ishikaro. Acabareka gutanga ishikaro igihe bazovuga ngo nishikaro bashiriye patiri, patiri agacagenda kurikoresha uko ashaka kwaheri. Igihe pasitori wewe tujanye ishikanwa tugasanga niryo kubeshaho wewe gusa, ishengero rikaguma ridatera imbere. Rega rero pasitori bazi yuko no gutanga ishikanwa bitari mwoga, bobo batarimwo arabajejwe kuri rya gusa. Yego cyangwa uze murabe iyo bavuze ngo tugira twubake gwiki ngo nimuterere mwese ngo dusavye ko abakristo bose baterera, umega pasitori ajeje gutoza iyo ntererano ntajeje guterera nawe. Hagiye uri umurongozi mubi. President Domicier yavuze iby'amakuru ku bakuru. Jewe narigeze kwidodomba, mwarigeze kuvyumva kubera batantoje ikore kabisa. Kandi nasanze kudatoza ikori n'amakosa na urahomba. Jewe mu burimyi narashora ibiraya hashora kubera atanumwa ntoza, abakozi nabo baca badokora kuko barazi yuko wimbuye ibiraya nibagutoza ikori kugira ngo uteze imbere igihugu, kuko rijyavu sigwawe. Erega rijyavu turima ni iry'Uburundi, rijya n'itongo ry'Uburundi. Mwibwirizwa shingiro ndakabasomeye abantu bavyumvise nabi, ndabwiye nti agataka ku Burundi ntikagurishwa, ntikamanyugwa, ntigatangwa, n'akabarundi. Twumve yuko gutanga ikori niteka. No mwishengero rero iyo uri gutanga ishikanwa murazobaza abana baheri baza bararya bashikanwa y'Imana ingere vyagenze.
barahanwe. Twebwe rero twumve ko umwe wese ategerezwa gukora igikorwa, akoze igikorwa kimbura akumva ko ategerezwa gutanga ikori. Mu Kirundi bavyita kubugura, kwa ba president Ndayizeye naho bavyita gusora, kubera mwewe muri hagufi y'u Rwanda ngo umusoro, twebwe no kubugura iwacu twebwe no kubugura, ariko ntushobora kubugura utimbuye. Nico gituma uri ndongozi uhatira abantu kuja ku kivi kugira bimbure bashobore gushora batange amakori. Nico duhamagariwe gukora. Kugira rero habo rutonde hategerezwa kuba indongozi zirongora abandi. Rero sindabita abaganza abandi. Sindabita abaganza abandi, ndabita barongoye abandi kuko sintama turongoye. Narigeze kuvuga ko mwavuze nibijanye n'abagwizatunga. Umugwizatunga kugira aze mu gihugu. Ego nivyo twebwe yarabonye yuko avuze ijambo ngo climat des affaires, ngo kugira nze ngo mbwira climat des affaires, no kuvuga yuko atazofatanze tagese mu gihugu, aguma asaba exoneration gusa. Mugabo sivyo, umugwizatunga kugira aze mu gihugu, icambere yiga araba aho hantu haramera. Nico kibazo cambere, haramera. None azozunguruka Burundi bwose arabe uko kumera kwaho, araba statistique zo mu gihugu, agaca avuga ati ikori ndabikora ingene ringana, ncamenya ingene umwimbu wifashe mu gihugu. Mwaragize fraude y'amakori ntimutanga amakori, ikori riba rubusa, aca avuga ati aho hantu ntihamera ntaho nja, kuko ahari kori vyerekana ko abantu bagwijije umwimbu bongera barunguka. Bungutse hariho igice ucutaga kija gusahiriza kubaka amabarabara, ibitaro, ibiki. None uwo mugwizatunga aza akavuga ngo ndaje, ngo mugabo ntimuzonyubakana ibarabara, none baje gukora iki? Atazotaga ikori ngo twubake amabarabara, twubake amashuri, azana ikiduga gusa gisambura ibarabara, wewe atazotaga ikori. Erega nama ndabona abagwizatunga bava hanze nibo ba mbere bavuga ngo no, nyongera exoneration, nyongera. Mugihe ibiduga vyiwe vyirirwa birasambura ibarabara, ukaza wumva gura patrimoine de devise, wewe iwaba gumarungika inyungu, iwacu naho mpa exoneration. Abajeje vy'ubutunzi ngira ngo muravyumva. Navuze ngo baca baza kundemera, ngaca ndavyemera. Musenye narahinduye. Ubu ndabaza ikibazo kimwe, ntibanze umbwira uzotaga ikori ryari, udusinyiranire igihe uzotaga ikori, kuko umushaka udataga ikori mbwira rero ni ryari unyemereye. Bimunaniye aca yigira kabisa, ndamubwira nti uje kurya ivyacu ntacu uzanye, uje kurya ivyacu none uri umugwizatunga. Heka nagira umugwizatunga aza gutuma igihugu gitera imbere. Twebwe rero tujejwe ivyo vyose kubitunganya, twumve ko turabakozi b'Imana. Ya foto navuga mubona ngo ni y'umukuru w'igihugu, yihindura irya mushireho ifoto y'Imana, twumve ko turabakozi b'Imana. Umunsi umwe wese yabimenye, uwitwa indongozi umunsi yabimenye yuko ari umukozi w'Imana, ku akabona ya foto ati erega iri ngaha. Hajya Patiri Desire abeze kundi kuntu yaraduhenze umunsi umwe mu misa, ngo nkubo babwiye ngo Yesu bari kumutsinda ngo mwogira iki. Nawe nimwiyumvire, nkubo babwiye bati Yesu ageze kumutsinda, abantu bamwiboneye neza, ati mwoca mugira gute? Harabavuze ati je noca niruka kumusanganira, abandi nabo ati je nohunga kweri, Yesu araje. Umwe wese arafata position. Yagiye kutubwira ko yadukinya, tubwira ati Yesu muri kumwe ngaho mu mutima wawe, nuca kumuhiga handi abajahe. Kandi nabo nyene yavyivugiye ngo bazobabwira ngo ari hariya, ngo ntimuze mujeyo. Yarabivuze mugano ubu hari ukibona yuko azokwinjirira ikobero kandi muri kumwe. Ngo niyo bavuze ngo ubwami bw'Imana buri hafi, ntuze hari ryari.
nimwiyumvire Yesu kiriya gihe avuze abantu bacavuga ngo muri ko buraza ngo muri hagufi muri mugushika avuze muri hafi muri hahanyene muri kumwe mugari habaciye je mwanumviza bavuga ngo emwe ngo ibimenyetso by'ibihe birageze ngo muheru ratanguye ngo wa muheru rashitse ngwano ngo igihugu izotera ikindi ibihugu ndayeza ataravuka vyago bitera ibindi aravuga hazobiza inzara yateye kuva imyaka na Burahimu yarahunze kubera inzara hazoza iki ngo nyamugigima vyaramye bijya byose ntarakire kitabaye abigishwa bace baramubundabundira bati ko twe turabajama ntiwoducira gace ngo tumenye n'iryari ati reka ati naje ari jewe ntavyo nzi bizwi gusa dadawe none uwo mwana w'umuntu azi igihe umuhero uzozira ninde na Yesu yavuze ati naje ari jewe iryo nibanga rya data tumenye rero yuko turi indongozi iyo foto y'Imana uri umukozi w'Imana iri mu mutima muragendana wiyumvira yumva uvuga yumva ukora ibona kubera iki utayitinya none ngaho na Mose nuwahora ryagaturira ciyaheba ko yumvise ko hari umuntu ari hejuru yiwe uwahora nyonoro no Mose ciyaheba uwahora yanka gukora kabikinebwa gaca kinikarata arumvise ko Imana ariko araba muri rya ordinateur yase gukora ibikorwa by'igihugu Imana nayo bari ko gatisha ariko kinikarata kweri wa muganga yahora avuga ngo nditahiye asiga ugwa yagira apfe aciye abona ko Imana bari kumwe reka twese tuvyumve indongozi umuntu wese arafise icajejwe n'umukozi w'Imana na muganga amenye ko ari umukozi w'Imana agataha asiga umuntu ari ndemba agira apfe kwa heri hari akantu gatoye je nivugiye kandi ukiyumviriye iyumvire nk'umuntu anyonoye amahera ya ambulance yoguzwe yogiye gutora umuntu agiraje kwivuza kwa muganga ahantu yogiye iminota 10 agaca hagenda isaha agaca apfira mu nzira uwo muntu niyishwe no wivye ambulance burya abantu barabimenya ko nyono ya mahera y'igihugu uhejeje kwica umuntu nivugira ko konyene uri umwicanyi unyone ya mahera y'igihugu uri umwicanyi gufata uhembwa amahera mu kukorera umuntu igikorwa ateza kumukorera akabanza kuguha igiturire umvise ingene umwishe yaraguhemvye aratanga ikori hanyuma uciye yafata ayo mahera aho kwihatira ega nimurabe kajya kantu je ngo mandagasubiramwo ngo nibo bakozi b'Imana bihambirira ku gikorwa bashinzwe atanze ikori nico gituma utaga ikori uritaga kugira ngo yihambire ku gikorwa ashinzwe ahembwe ntaze kuvuga ngo urumva ngo ntegereza kurondera andi mahera handi wamuhemvye none uwo muntu wahemvye mwikori agaca yanka kwihambirira kuri ca gikorwa jejwe agaca yigira sukumenje uko kenshi mpora niyumvira nti no kutamenya turiko turavuga ivy'amakori no gukora ibikorwa vy'igihugu muraza gusoma mu gitabo c'ingoma ca mbere c'ingoma ikigabane ca 29 kuva ku murongo wa mbere gushika ku 9 canke muri Bibiliya ya Katolika ni ivyabaye igitabo ca mbere c'ivyabaye ni chronique mu gifaransa chronique un chronique 29 ni ntaye ikomeye cyane Dawudi yafashe umugambi wo gukora igikorwa c'Imana kubaka isengero aregeranya ivyo afishoboye kwegeranya wenyene umva nawe yihereye ko mu batanga yihereye ko ijya ntaje ijya arashitse ico bituma Imana yamuhezagiye naho acumura Imana ngo bivuga iti hari akantu navuze sinzokwirahurutsa abanza wenyene aregeranya ivyo afise ashira ngaho
ahejeje gushira ngaho acakoranya abandi bose ati rero nimuterere baregeranya ivyo bafise vyose bahejeje kwegeranya acagira igisabisho cyo gushimira Imana kuri iryo shikanwa abantu bose bazanye arashimira Imana ati vyose bivi wawe wewe mu kiganza cyawe niho hava vyose iyo ntahe mporanca niyumvira bimwe narimvuze nti iyo hageze kubaka isengero uzawumva pasitori ngo nimuterere nawe ukamenga ntibimuraba kandi ivyo biri kuri bose biri kuri bose dushaka tubaze n'abanyamigambwe buryo woja kubaza bakuri imigambwe bati wewe ukotiza gahe mu mugambwe ahubwo ashaka ko mumuha mwebwe abanywanyi wewe wakotija gahe abanyamigambwe bacavuga ngo barakotiza hariho abadakotiza hariho abadakotiza bashaka ko abanywanyi ari bo ahubwo babaha ubu n'uburongozi twavuga bwizaho uvuga uti twese hamwe dukora igikorwa c'Imana muga ntucu nyonora ikimenyamenya cyo kutanyonora nuko nawe uba wazanye mu gutemeye kwitangaguzane oya ntibikunda none reka dufate twebwe ngaha turi ngaha indongozi uzotanga ikora igutatacu amaboko iyo uvuye kuri ca gikorwa uribuka gukora ikindi kintu cotuma utanga ikori ico rero ni igikorwa duhamagariwe twese kugira ngo tugire ikintu natwe twese dutange kandi ntidutange kubera gusaba duteye ubwoba dutange kubera tubifise ko umutima ubikunze twebwe rero indongozi nitwe tujejwe kuvyegeranya tuvyegeranije muga tumenya abo tuvyegeraniriza abaribo rero muri iki gisomwa twasomye nukubona yuko indongozi icarico tubibone neza kubwigisomwa kirabitwigisha ati indongozi ninde nuwihambirira ku gikorwa ni wa mukozi w'Imana yashinzwe kwereka ivyiza abene gihugu abereka ivyiza hanyuma ni wa mukozi w'Imana yashinzwe guhana uwakoze nabi ngo huko ntatwari inkota ubusa n'ijambo ry'Imana haranditse ngo ntagire umuntu numwe yihanira ngo huko guhora nukwanje Imana niyihora no mu gihugu leta niyihora wewe ntujeje kwihora leta rero ya yindi wewe ninde aserukira leta nizijya nzego z'umutekano hariho abapolisi hariho abasoda nibo bajejwe urumva ni ya nkota ya leta nico gituma nagenda abwire ntagire indongozi nemwe azovuga ngo ngurazi ko no gupfunga ngurazi we ko no gupfunga wewe umupfunga nkande mugabo leta irashobora gupfunga umuntu najya amategeko ugiza amanyama nte fizike ntagire rero yaba musitanteri buramatari bikunda kuba mu bantu bababona ko bafise inguvu imbere y'abandi ngurazi ko no gupfunga ngo je uranzi ico kintu kirazira inkota uyitwara kugira ngo uhane uwakoze nabi hanyuma uguma wereka rero ubereka ivyiza uri ndongozi ni urakarorero utegereza kwereka ivyiza abene gihugu umuntu w'umurongozi turumvise yuko ni umukozi w'Imana kuko yashizweho n'Imana umurongozi ashizwe kwereka ivyiza abene gihugu ni umukozi w'Imana ashinzwe guhana uwakoze nabi muga nta gucisha ku buhomba yabivuze neza ati numva nta kwica gusa guhana iminsi yose bikurikiza uburemere bwawe hariho abantu bataramenya guhana icyo ari cyo hariho uburemere bw'icyaha
nawe uhanwa hakurikije bwa buremere bw'icyaha. Hanyuma nitumenye ko umuntu adahana, nta muntu ahana n'amategeko ahana. Hariho abantu uzubona nk'ubu baramenje, ukazubona bandikiye ikete umukuru w'igihugu ngo ngirire ikigongwe. Umukuru w'igihugu niwe yagufashe, wafashwe n'itegeko. Ngomba barira. Hariho icyo mpora nkunda kwereka abantu. Ni Pape Jean Paul II. Uwamurashe baramufashe bamujana imbere y'intahe baramufunga, acaragenda kumuramutsa, acaramugirira ikigongwe, baciye bamurekura. Mugabo uwakorewe ikibiwe yarekuye yamugiriye ikigongwe. Byerekana yuko si papa ajejwe guhana uwo muntu. Mugabo wewe aragirira ikigongwe wamugiriye nabi. Mugabo ujya muntu bamurekuye agacara sudagira kabiri, abamurekuye se baba bacumuye. Ivyo bintu rero bataramenya navyo nyene dukwiye kuza turasiguriranira uko ikibuga gikorera igihugu ico bita ntuzeye icyaha, affaire penale. Nice turacava ko ari publique, naho jenda kugirira ikigo baje abasuma baje bakamena inzu yawe ugacugenda ngurumva ngo jewe ngo nimagirira ikigongwe ka bivye bani barusenya nzugi we bahebera ivyawe ntibazokuriha ko bahebeye, urabahebeye sawa, mugabo igihano kigumaho. Ivyo ndamaze kubona ko abarundi batarabitegera na gatoya, ntibarabitegera, ariko rutegeza gutegera ko leta irahana, mugo umuntu kirazira ko ariwe ahana. Mu bisanzwe na procureur n'umuntu agukubise, procureur niwe yaca gufata ubwo nyene. Mugabo hari hige yirabira hirya, mugabo ugiye uti uyu muntu none niko kije yamvunaguye ntahanwe. Emwe nahamera gute yase gufata ubwo rubanza mu ntoki ni déni de justice, birahanwa, gataya kazira muntu nikaba kubahirijwe. None rero hari umuntu afise Bibiliya ngaha hagufi. Pasteur Maria naganda gusabe usomere mu gitabo ca mbere ca Timoteyo. Ni ibintu 14 biranga umurongozi. Igitabo ca mbere ca Timoteyo 3 kuva ku murongo wa mbere gushaka ku w'indwi. Igitabo ca mbere ca ikete rya Timoteyo 1 Timote 3 à 7. Tusome jambo ry'Imana riri mu gitabo mu cete Paulo yandikiye Timoteyo, cete ca mbere igice ca 3, turahera ku murongo wa mbere. Abakuru bo mw'ishengero uko bakwiye kumera. Iri jambo ni iryo kwizerwa. Umuntu niyagomba kuzezwa ishengero aba yifuje igikorwa ciza. Nuko umuzezwa shengero akwiye kutaba kumugayo, kandi akwiye kuba umugabo afise umugore umwe gusa. Abe utarenze urugero, adahugumba, aganza ingeso ziwe, akunda gutanga indaro, afise ubwenge bwo kwigisha, atari umunoho wa vino canke umusinzi, ariko abe umugwaneza, atitoraguza, atari inkunzi y'amahera, aganza neza abo mu rugo rwiwe, abana biwe bamwumvira, yanka umugayo wose. Utazi kuganza abo mu rugo rwiwe yoshobora ate kuzigama ishengero ry'Imana? Kandi nakwiye kuba muto mu kwizera, kugira ngo ntiyikakishe ngo atembe, agacira kwiteka, agacirwa kwiteka wa murwanizi yaciriweko. Umurongo w'indwi. Kandi akwiye gushingirwa intahe neza nabo hanze, kugira ngo ntatembere mu mugayo,
no mu mutego wa murwanizi. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimire Imana. Iyo mba nari kuba nka mwebwe iri jambo naca ngenda nkaryandika rikaba nka kujya mugira portrait mu biro rikaba riryo rijayo kugira ngo iminsi yose umwe wese yame yisuzuma ko ariko ameze. Kandi yabivuze neza ati iri jambo ni iryo kwemerwa, iri jambo ni iryo kwizera, ngo umuntu niyagomba ibanga ryo kuba umubwiriza azoba yipfuje igikorwa ciza, kuba umurongozi n'iteka Imana iguha. Umuntu azokwipfuza umviriza rero buca tuja mu matora ushaka buca tuja mu matora hamwese abanyepolitike ni benshi bashaka kurongora igihugu. Ngo umuntu niyagomba ibanga ryo kuba umubwiriza azoba yipfuje igikorwa ciza, n'ubumenje rero uvyipfuje. Nico gituma umubwiriza ategerezwa kuba aka kantu rero umuntu azira kanenge. Abagomba rero kuba babwiriza bavyipfuza batangura no munsi bavyiga. Umuntu azira kanenge ategerezwa kuba umugabo w'umugore umwe gusa. Ategerezwa kuba umugabo w'umugore umwe gusa. None Adamu Imana yamuremeye abagore babiri, ntiyamuremeye umwe. Ntiyavuze ko uzoheba so na nyoko ukagira umugore umwe mukaba umwe. Aha tuvyumve. Ni umuntu amenya kwigerera. Hajya bavuze ngo atagira azi kwigerera, atagira umunoho azi kwigerera. Hariho umuntu agenda atayate, nabonye abandi bashitse kwirigara ndavuye mu biru nyene ndirutse, ngo mwomenya barashika ndirutse. Uwo ni ufise umunoho wa vino, ntazi kwigerera. Umuntu w'ubwitonzi, umuntu yikwije ubupfasoni, umuntu akunda kwakira neza abashitsi. Naka karakomeye, umuntu akunda kwakira neza abashitsi. Murumva yuko kuba indongozi abashitsi nturinda ngo naka n'umujama, akunda kwakira neza abashitsi. Umuntu azi kwigisha. Kwigisha rero biragoye. Hari umuntu yigeze kumbaza ngo mbe wewe ngo bugiye ushitse mu bene gihugu ngo hajya ngo uronka gute ivyo babwira. None ivyo biragoye. Ntimuyaga nyene ngo jewe ngutanyandikiye discours ngo ntaco mbona twoyaga n'abene gihugu duhuye ngo mpaka bakwandikire discours kandi bariho. Mugabo ushaka kuba umubwiriza utanazi kwigisha, mpaka bakwandikire discours. Ngo ntabe imborerwa canke umusinzi. Hariho abantu bazi yuko unyoye inzoga bawitwa imborerwa. Hariho abantu baborerwa ibindi bintu biruta n'inzoga. Imborerwa ntabisa bisana no kunywa inzoga. Abantu benshi ivyo barakofonda. Nkomwe yavuga ngo urumva ngo jende umukizwa uko sinywa inzoga. Gukizwa urashobora kunywa inzoga urumukizwa kuko uzi kwigerera. Ngo umuntu ngo afise impuwe, kandi nivyo ntiwoshobora kuba indongozi utagira impuwe. Utagira impuwe oya kwere ntibikunda, kuko umuntu utamwumvira ikigongwe iyumvire. Je mpora ndabiraba, hariho abantu babicaye imbere y'ibiro vyawe ugasohoka neza ukigira usize abantu ariko basaba ijambo iwawe. Uwo muntu abafise impuwe. Hariho uwundi nawe yigeze imodoka yagonze umuntu yakomeretse, bacabona iyindi modoka y'uwundi mutegetsi, bacamuhagarika, bacamubwira ngo twagomba ngo dutwarire umuntu ngo kwa muganga ngo umuduhitanirize kwa muganga. Ngo ninde yababwiye ko imodoka yanje arose habaniha?
indongozi ico gihe iconzi bacavuga bati uyu muntu akazosubira kuri liste y'abashinga amateka tuzoca dusiba amatora. Bariho abantu atampuwe, umuntu atagira amahane, none wa muri kurashwana. Jewe mbere sigaye ndabivuga no mu rugo rwawe hama induru, mu rugo rwawe hama induru ntukwiye kuba umurongozi kuko udashoboye kuzana impore mu muryango hajya mu nzi wawe wozana impore mu gihugu gute? Vugisha ukuri, wozana impore gute mu gihugu wananiwe kuzana impore mu muryango wawe? Umuntu ataganzwa n'umwina w'ivyisi ngo vyose ni gwanje. Ubaye ministre ajejwe amatongo ntagura kuronka itongo ryanje, je sindaronka, jewe nije ntangura umwina vyose. Ubaye indogozi vyose bije wanje. Izo ngwara ntituzigwaye ngo nta mwongo buri sato ubudahizwe. Umuntu azi gutunganya urugo rwiwe, sinarinzi ko akagira agashike nako kashitse, ngo umuntu azi gutunganya urugo rwiwe no kuzigama abana biwe mu bugamburutsi no mu bupfasoni bwose. Maze iminsi numva abantu bavuga ngo inyigisho mu mashure ngo nivo ngo igumigabanuka, ngo inyigisho mu mashure. Hariho ibintu ndamaze kubona abantu bidoga bafise ibibazo, bashaka uwo batakumwikomo ntibigira bitakumwikomo. Uno munsi narabonye ko mashure ni inyigisho, ni formation, c'est pas éducation. Sigaye mu ntangura kwimvira mbega ni ministère de l'éducation cyangwa ni ministère de la formation. Education, abana ubonye igene umwana yigenza mwibarabara mu bandi urashobora kubona umuvyeyi we w'ingene ameze. Hariho igihugu ntavuze, iyo umwana kw'ishure yananiranye bahana umuvyeyi. Umwana kumenya kumuzigama mu bugamburutsi no mu bupfasoni bwose ni ikintu cya mbere gikomeye. Ubwenge burya iza inyigisho zo mw'ishuri zizi inyuma, nico gituma bigisha bo kumva ko arabarezi, kuko umwana kuva atanguye ishure amara mu minwe y'umwigisha amasaha menshi, imyaka myinshi. Namwe nimwiyumvire ho ku bavyeyi bize n'ingorane zikomeye. Umwigisha niwe aba akwiye ku muvyeyi wiwe. None umwigisha ubahanye umwana muvyaye avuga ngo wewe ngumpanira umwana ngo niwe wamuvyaye, nukuva ntaramenya akamaro k'umwigisha. Uravye neza twebwe abavyeyi abize bobo bakora ahantu, uva muhira mu gatondo umwana ukamusigarana umuyaya n'umuboyi. Uwo muyaya n'umuboyi ntuzi iyo barerewe. Ibijambo bavuga utari huri biteye isoni. Uzoza uva umwana ariko avuze ikijambo ukayirondera iyo gikuye, yarose indero y'umuyaya n'umuboyi. Hanyuma agiye kw'ishure mwigisha wamwankiye yuko amuha indero, uvuga ngo munyigishirize gusa nta kindi gutumye ntumurere. Uwo mwana amaze guheza amashuri azova mwiki? Tumve rero ko tugarukira indero. Naratomboye mushikiranganje w'indero, duheruka kugira inama tuvugana n'abandi bantu banonosoye ibijanye n'inyigisho mu mashure mu bindi bihugu b'abarundi. Ivyo byose twabiboneye hamwe, turavuga tuti indero yogaruka gute. Ejo rero mukabona mushikiranganje ariko aragira ibintu vyiza, ari muri consultation ya bose, na mwebwe mukwiye kuza muramuterera muti hoko gwiki. Hariho abantu bapfana ngo école fondamentale. École fondamentale si yombi, ahubwo ingene ivyigwa bitangwa, programme, kuko abantu baguma barondera ikintu bapfana. Iki kintu cyatumye ndavyiga cyane, kuko jewe ikintu cyose mbaza nti kubera iki ko turi kumwe kandi dusubire tukivuge. Hariho imyaka uyishitsemwo usanga umenga warabaye icihebe. Iyi myaka y'abana kuva ku mwaka wa avuka gushika ku myaka 18, mumenye ko ari imyaka yo kurera umwana kugira ngo akanure aniyashika mu bigero ku myaka inyuma y'imyaka 18, kuko imbere y'imyaka 18
ni umwana w'igifatambeba w'ikitazi shakura uramugurira ikirato agiye kwishura akazana kimwe ikindi yagitaye ati papa azogurira ikindi ntazi ko yahombeje papa aragenda mu kabata akamenikira ibirahuri ntamenya ko yahombeje papa ari mu myaka y'igifatambeba y'ikitazi tangura umurerere hajya kuba akashika mu myaka 18 gushika ku 50 naho ni imyaka wenyene yo kwironderera imyaka yo kwironderera utamwigishije rero hakiri kare kugira yironderere bizomugora hanyuma rero ingorane ziba arenganya imyaka 50 imyaka 50 akaramuka iyo myaka yamaze kuva ku 18 gushika ku 50 ataratora yari yararondeye ntagire icanoba ingorane agira ashitse ku myaka rero 50 acatangwa kwicuza yicuza ivyo atakoze kuko ushikanye imyaka 50 ukaba utakoze ivyo rero byose uguma wicuza uricuza hanyuma rero ushikanye imyaka 60 ntaco bucera nico gituma mbwira abarundi ijya myaka 10 twahomvye kuva mu 1993 gushika mu 2005 abantu dufise iyo twari tugeze mu myaka 18 mu 1993 bamenye ko twahomvye imyaka 10 iyo myaka 10 kugira tuyisubire kuyironka dukora ibikorwa vyinshi cyane gose none ninde arigira inama avuga ati ngira nkore ku buryo nshobora guhuza mu 2005 no mu 1993 kubera atirondereye acarondera hanyonora kuko azi yuko hari uwundi abimuha nico gituma muzobona abantu bari muri imyaka yacu bakunda kwidodomba kuko bafise uwo batakumwikomo je navuze ni kubera iki abiza aribo bidodomba kurusha abatize ico kintu muraciga genda murabe abize nibo bidodomba kurusha abatize kubera iki uwize wewe yizazi yuko bazomuha hanyuma none akwije ya myaka atawuramuha arafise rero uwatakumwikomo nico gituma yidodomba ni nk'ugukoma induru ariko wa wundi wewe azi ko azorya yirondereye kuva mu bwana bwiwe iyo abuze nta wafise atakumwikomo ucubona yizigitirira ku bikorwa niho mubona abantu benshi mu bikorera vyabo bariko baraduga shinga amateka ntowe mvuye muri komine ya Gisagara hariya hirya yo mu Cankuzo ngacamanukana umugore n'abana kubi Bujumbura manda igacihera imyaka 5 iheze nari natanguye n'ishantiye yo kubaka i Bujumbura none manda iramperanye baciye batora uwundi nawe aciye amanukana n'umugore w'abana wa wundi nawe yicaye ngaha ntagira na kimwe akora nawe yamanutse manda iheze n'amezi n'imyaka 5 iraheze yatubwiye ngo amezi 6 tweho amatransition yabayangana iki mwibaza nta bantu hajya muri ajya amatransition waza bumva banomye ministre hahera amezi 3 akabavuyeho umugara amanutse n'umugore n'abana bose baramanutse ivyo byarabaye manda iraheze uwundi araje ni muharure kuva mu 1993 abamaze kuva hariya baje baba bakuru bagaca basubiza inyuma bagaca baheza manda mugaba bagaca baguma bagomye ngaha uno munsi abo bose wo bakwiza amajahe manda iheze nyongera manda bayikwimye hagacaba nk'umudeje mugenza ngo yangoreka ndamugirira gasociale ndamuhengekereze hajya agaca jaho uwundi mudeje yaza nanje ntegerezwa gushira habi wanje novaho ngahatawe mpaye agamara igihe agaca agenda uwundi mudeje aje uko nyene nta kori riko riraduga biruko hanyuma baca batangura bati duhembwa ubusa twongere aho baragira bati ndeka nkujane muri paraitatike ho bahemba meshi hahandi naho hacaruzura gushikaho baryana umutahe n'inyungu amasosiyete paraitatike yose acaratembaga yahora azana na dukeyi mu gihe ca leta nta tukiza biragenda uko President Domitiana naho wavuze nawe wasetse dukwegeye
baragira greve ugacubongera abaganga urabongeye bamwarimu bati aha abaganga gusa natwe ubu nyene uti akira namwe murabaha rero duca dusanga hariho abantu uvuze ngo banganye imishahara kandi bose arakozi ba leta umuduza nk'amajana3 kwijana bariko bagira greve ngo tunganisha imishahara ubwo busumbane ntitubwemera baca bagira ibindi mugabo bose nta numwe ariko arigisha bati nta makori nta matagisi none muzoduhemba yo mukura nta numwe ariko arabivuga n'umperuka kubibwira bajya baserukira amasendika none mushaka amahera yahe nimwabakera mwaronka budgeteri uno munsi nta ihari twaracutse none gani kuki ducuka dukuze ntitwemere gucuka dushaka bashire kwipiripiri kwibere abavyeyi ngaho mubona muri abandi bantu umwana yase gucuka baca bashira kwipiripiri naharira nta nikigogwe mugira none natwe turi abantu bakuze abantu twishoboye kwihaye mugabo kubera duguba dushaka guhabwa ntitwigera tumenya n'ivyo turya iyo biva kandi twara abantu duciye ubwenge ubu rero tuve hasi dukore dutegerezwa gukora kugira ngo dushobore kuduza igihugu uno munsi rero je novuga nti iki kiyago cari gishimikiye cyane comment exercer l'autorité de l'État kuba indongozi ni kimwe kuba mubwiriza ni kimwe comment exercer cette autorité de l'État kuko leta yaragutumye we nturi leta none kwabo bene gihugu baguhaye ubwo butegetsi uriko ubukoresha gute urihatira gukora vya vyiza erega buryo ubakoreye hama gacuvuga uti jewe karabaye ndigiriye ndabihevye avyingene ndiko ndabakorera nkara umushahara mfise biragoye bacavuga bati none habuze iki ntimutanga amakori iyo mutanga amakori tuba tubona ibintu bimeze neza muga gusaba utazi iyo biva namakosa akomeye cyane rero muri iyo ntumbero kumenyera dukoresha ubutegetsi tuze turakoresha intahe z'abandi uno munsi je nashatse kwerekana ingene Imana ishobora kuguha uburongozi ukabupfisha ubusa Imana yaratoye umwami yitwa Sauli imutoye iravuga ati niwagiye kurongora abandi uwo Sauli yapfuye gushika ku ngoma umwina w'ivyisi uramuteye Imana kujya twabivuze iyo ihanga ryagararije ntirikurikiza ingingo zayo irahana hariho rero ihanga igihugu cyari cyarimye inzira bene Isirayeli Imana ikivuga ko itegereza kuzobahana barabahameleki hanyuma itegura yuko bahanwa kandi ivyabo vyose bigacika umuvumo mugabo mwami Sauli agiye abona intama nziza ibitungwa vyiza amafeza abonye utuntu twiza twose ntitumuvumo ndadutwaye ni gwanje niho Imana acivuga iti ndicujije kubona narimitse umwami Sauli ngo abumwami umwina gusa vyaramunaniye kwihangana imbere y'ibitungwa binuze biramunanira kwihangana noneho uretse n'ivyo yaracumuye ikindi gicumuro aza kwiga igikorwa kitari gwiwe yagize ubwoba bw'intambara ararindira ko uza guhereza inkuka kwashika arabura aca avuga ati reka nanjye ndayihereze hajya rero ntimuze mukore nico ituma Imana umwe wese irafise ingabirano yiwe jewe nimwabona ngiye guhereza ku altari patiri niwe abijejwe ivyo ntibindi jewe sindimwe mbwira pati muribuka igenda avuga ntabakoze y'Imana mwese musenge hariho abajejwe kwambaza Imana nawe yagiye gukora ivyo atajejwe Imana kiramukurako amaboko uwo Sauli
ikindi cyaha yakoze kuja guhanuza imizimu. Murumva hose yavuye mu nzira z'Imana, agiye guhanuza imizimu niho yarose message ya nyuma iti wewe Imana aragukuye kwa maboko sefini. Yatashe zirayoye, Imana yari yaramuteye iteka imugira indongozi. Ikintu kimwe no basaba indongozi nimwaba muzi yuko kaya kantu kari mwibwirizwa shingiro ngo tuzirikanye ivyo dutegerejwe imbere y'Imana. Nta murundi numwe atabivuze. None ko turi indongozi tuzi ivyo tutegerejwe imbere y'Imana, nitumenye ko turi responsable imbere y'Imana. Mumenye yuko iyo ucumuye uri indongozi ihanga rirashobora guhahonera kubera wewe. Ihanga rirahahonera. Kandi urindiriye gusaba ikigongwe Imana ikamara gufata ingingo ntiyisubirako. Hari uwundi mwami yitwa Dawudi. Uwo mwami Dawudi n'umwami rurangiranwa, yarakomeye n'Imana iramuhezagira. Mugabo ikintu ca mbere camufashe ni icaha cyo gufata ibintu minenegwe. Gute abandi bagiye ku rugamba, aho kuja ku rugamba cyaguma yiwangawangira, ari hejuru ugasongera zabona umugore mwiza hajya hirya. Uwo mugore yari umugore w'umuofisi yitwa Uri. Dawudi amubonye atujya mugore azi wanje, acara musambanya. Amusambanije emwe Imana aratumye intumwe iti wamenje. Mugabo kubera yakoze igicumuro kibi, Imana yamubwiye ati ndaguha ibihano, ati urya mugore w'abandi wamusambanije weho mu kinyegero, we wawe bazobasambanya ikibonana. Naho yasabye ikigongwe, uburuhiro umuhungu wiwe niwe yagiye gusambanya babagore biwe. Mwumve iryo bara uri umuntu w'indongozi. Iyo atabikinebwa akaja ku rugamba ntiyari kwiyumvira ivyo kuja kuri abagore beza nababi. Umwami Dawudi yagize Imana ko igihe yafata umugambi wo kubakira ingoro Imana acivuga iti wewe nzoguhezagira, emwe kandi no mu muryango wawe ntazokwigera habura uzoba umutegetsi. Aramuhezagira amuha imigisha. Mugabo murumva yuko uburuhiro naho Imana vyari vyageze uko, uburuhiro yaramuhanye. Dawudi yarafashwe n'ikindi gicumuro cy'ubwishime, bimwe vyo kugaraga. Yabonye ati ngira mparura ingabo zanje je ndakomeye, ntiyigeze amenya ko Imana ari itsinda. Acatagura kubona ko akomeye harura ingabo rero ngo yerekane ko ahambaye. Imana aramuhaye naho igihano, ho yamuhitishijemwe ibihano bitatu. Iti hitamwo, ndagutere akaranda kakumareke imisi amezi 3. Ati canke ndaguteza umwasi akwirukeko gushika mpaka birege bishuhe. Ati canke ngutere ikigoyi. Ati toramwo rero cuhanwamwo, kubera we yemera Imana cavuga ati nofumangwa mu maboko y'Imana. Mwibaza ko Imana yabihevye yamaze gufata ingingo. Ubu rero cimutera karanda hapfuye abantu 70,000 kubera igicumuro cy'umurongozi umwe gusa. 20,000 vyapfuye. Bisigura yuko uri ndongozi banza umenye icuri. Naho uzoba utwara gasata witagori gatoyi, umenye ko ari wewe ujejwe gukorera ivyo vyiza bene gihugu muri ako gasata. Ibi mwigirisha gubwoko ni gihe gisata gishobora wo kwimanyura badeje bakaba umuhutu n'umututsi n'umutwa. Igikomeye no guserukira abarundi bose ukamenya ko uri umusuku wabo. Ivyo kuvuga abahutu n'abatutsi n'abatwa nivyo vyagiye kwica igihugu, aho hashobora ko umuntu afise ingabirano yo kurongora neza ngo kubera ngo ari ubwoko tuzanye kigaba, ico kigaba kikaca kiza kikonona byose, ihanga rikahanyaririrwa. Kandi mu bisanzwe indongozi itagira ubwoko, itagira intara, ntigira n'umuryango. Ibi nivyo vyadusubije inyuma.
nitumenye ko umurongozi sumukenyezi sumuhutu sumututsi sumutwa sumugabo umurongozi n'umurongozi ajejwe gukorera abene gihugu muga ibi bavuga urumva rero atabaye umuhutu none usanze abahutu bose atarumwa bishoboye bigaba ugapfa kumuzana nabo mpora mubona ngira ministre atarameza ngaheza akabagiye kubera iki usanga bavuga izi ntara zitegeza kuronka ukarondera ubishoboye muri iyo ntara ukamubura mugabo kubera iyo ntara itegeza kuronka bagaca baguha ikigaba kigiye ngaho gice cica ibintu vyose ubwoko rero bumeze neza ko avyononye bajya muhora muca mukoma induru bakirukanwa hadaheze n'amezi agahe mwanezerewe ko ari ubwoko mbere ko muvuga ubwoko n'iryari ndabona umututsi agenda guha raporo abatutsi ati jewe rero narabaserukiye ndiko ndabaserukira neza ariko imenyamenya ngiyi rezilita birabaho ivyo vyose ndibuka Musenyeri yarakiri perezida wa Sena agiye kubaza ati tubaze yuko ivy'ubwoko twaguma tubiharura induru zavuze mugabo sindigera mbona abahutu bagize ikoraniro kaminuza ryo gutora ababaserukira sindabona abatutsi bagize ikoraniro rya kaminuza ryo gutora ababaserukira sindabona abatwa bagira ikoraniro kaminuza ngo batora ababaserukira none kubera iki wemeza ngo araguserukira kandi ajeje gukorera abarundi bose aserukira wowe cyaserukira abarundi bose ibi byose nivyo biriko birutera ubujuju nivyo bituma igihugu kidatera imbere kuko competence umenga twarayihevye duca tuja mu by'ubwoko gusa nagira ndababwire ni mwamuri indongozi muzi cari c'Imana mumenye ko umuntu utegerezwa gukorera abene gihugu bose ntibisabwa rero kubura umuhutu cyari umututsi bisabwa kubura umuntu afise bya bindi 14 iyo mbaje narinjeje nka communication naca ngenda nkavyandika neza kugira bahora baza kugura amaporotere bakagura ibi bintu 14 biranga indongozi dusomye mu ijambo ry'Imana bagacabona ifoto iyo foto igaca yitwa ifoto y'Imana iri hajya ikurereka tukaraba ko hari nababiri bokira kuko igihugu dukeneye yuko gitera imbere turafise ibikwiye vyose ujya mutama yavuze ngo tuya tuntu ngo nza ndacungira hagufi hajya naho nyene barancamwe umutama hari abandi bari barabaye nk'ifyisi hajya twirirwa turagwana nk'ifyisi umega zabonye aho intama yapfuye ubutare dufise ubutare bwishi n'ubu hari hibuye naraye mbonye gigitangaza ngiraje kuripimisha iryo buye riteza ko ari rimwe ikintu ibuye risa n'urwatsi rutoto rikaba ribonerana neza ngiraje kuripimisha rimwe ikintu tuguma duhiga kuko nta kindi kizoteza imbere ndababwire tudakoresheje iritunga kama Imana yaduhaye n'ubu bwenge dufise erega ubwenge nabwo nitunga kama Imana yaduhaye ubu bwenge izi nkomezi dufise n'iritunga kama riri kwisi hariho irivu gimbuka irivu turihingure naryo nyene rivemwo umwimbu w'uburimyi ubu butare nabwo nyene tubujeko murabe ko igihugu cy'u Burundi gishobora kunanirwa igikenewe turi kumwe twese byose birashoboka kuko wowe ni waba ufise ubwenge bw'iki nanje mfise ubw'iki duteranirize hamwe ubwenge bwa twese muga ntagire usubira kwiyumvira kumva yuko akwiye kuba indongozi ngo atunge nayumve ko agiye kuba indongozi ahubwo atungisha abandi muze muritwaza ijambo ry'Imana indongozi y'ukuri yitwaza ijambo ry'Imana hari impanuro nyinshi mbere zirarengeje urugero ni nyinshi cyane nyinshi ku buryo twese twaba indongozi nziza kandi tuvuze indongozi nama ndabisubiramwo si indongozi ngo nabari abo bahembwa mu kiya ca leta ubu twara umugambwe n'indongozi nabone ko umugambwe wewe uteye imbere none wewe abo banywanyi bawe arabakene wewe unaniwe nabajya banywanyi bakeyi bo muri kajya gashira hamwe kawe uzoshobora wewe guteza imbere abarundi bose bananiwe no guteza imbere abanyamugambwe bawe wowe utwara ishengero mbwira ingene wowe indongozi udashoboye abanyeshengero bawe kubateza imbere association izi cooperative dufate association yataka cotisation ijya cotisation niyo guteza imbere igihugu abo masendika nabajije nti ko mpora mbona abakozi bakotiza ajya amahera noja kuyaronderano yatora ahari
ngo noneho barayatwimye ngo warabagumuye ngo ubu ntibagikotiza nimukotize mu masendika kugira ngo umunsi mwagize greve muze muhembwe cyane nuko atamugambi bafise kugira greve kuko nasanze amahera bakotiza mu masendika ajejwe kuzohemba abakozi iyo bari muri greve nica ajejwe none ndababajije ntikwigihe bagira amagreve mutigeze mubahemba ari hehe harya amahera abamaze kunguka menshi twese twumva utwarishira hamwe wese yumve yuko ategerezwa kwihatira gukora ibikorwa bimuteza imbere gutyo n'ibyagenda uko kandi mwene ibi ni byiza je mbona nk'uyu munsi umwe kuzobahamagara ukunyere tugira umwiherero tufume tumaramwe iminsi ibiri ariko ataco tuhovayo tunovye erega ngaha twese duteranye ivyiyumviro abanyamigambwe ndababona abanyamashengero ndababona abikorera ivyabo mu butunzi abagwizatunga ndababona n'indogozi zo muri leta zirahari none iki gitigiri conyene ko ndazi ko batoye abaserukira abandi igitigiri burya tugiye tukicara muri sare tubabaje tufe twiha iminsi 2 canke 3 tuzova dutoye ibarabara ryiza ntivyogenda neza hari havuze bati ni vyiza abandi nabo bati atogiro tujane mu yindi barabara tutabona neza hariho ubona yuko tugiye hamwe twese tukagira ibarabara rimwe aba hahombeye kuko acavuga ngo mbe nihahegera amatora nzoja kugwana gute mvuga ivyo abandi bavuga kuko urabona kuno musi aravuga ngo je simvuga rumwe na leta yumviye nk'umuntu avuga ngo ntavuga rumwe n'abene gihugu kandi akagayagaya mu bantu ngo je simvuga rumwe na leta twumvise ko ari abene gihugu banyamigambwe muri ngaha ntimusubire kuvuga ngo simvuga rumwe na leta fumuvuga uti simvuga rumwe na neva uko ariko atujana mu nzira idashika iyishika nayibonye ati nayibonye kiya kintu cy'uko abantu hari kunegura gusa batigera bazana umuti caramugaje abantu maze iminsi numviriza abavuga ngo societe civile ngo ntiduharanira ngo ivyicaro vya politiki none ko mutavyiki ko mwebwe ari mwebwe mufise umwanya wo kwicara mukiyumvira ko ntarabona muza kumbwira muti ko habuze abadevize nabonye inzira reka ndayikuzanire plan strategique mwa muri ko mwiyumvira ibiki muvuga gusa ngo zana mugabo ntimwigera muvuga ngo ngakaga plan strategique je nagatoye bizogenda uko kunegura gusa neva zaniki neva duha amazi meza ukamenga hariya kwa gahungu Michel hariho uruntu runini rw'urobine ruca rukwiragiza amazi ava muri twebwe nyene ava muri twebwe ngo zaniki we niyihe plan strategique wanzaniye ngo jewe rero ngo ko ntari mu mugambwe uri ku butegetsi rero mvuge ko vyawunaniye ko taravuga ngo mwananiwe gutoza ikori wacu hari no mwarabivuga mwananiwe kudukoresha hariho uvuga ngo dushire ku kivi uraze ico kivi ariko aravuga ngira deje kuba deje sikivisha ngo dushire ku kivi ngira musitanteri oya ku kivi no kuva kwirigara tukaja gukora ibikorwa vy'amaboko kugira ngo tuhindure iyisi ibe itunge twese dutunganirwe none rero kuri uyu munsi ndanezerewe ko ndabarose nyene kugira ngo tube turigishanya ariko tugume twese dufise kumuzirikanyi iri jambo yuko muri abakuru mutegerezwa kwihambirira ku gikorwa mujejwe umwe wese ukwiwe arico gituma bene gihugu bazoca bemera gutanga ikori kugira abahembe kubera namwe muzoba mwabaramiye Imana ibahezagire.